Trem Yonlok. Saludos, Gundunik. Soy Aristo el Desarmado. Versión HD. Hoy nos vamos a la antigua Grecia, camaradas. Aristo el Desarmado vuelve a sus orígenes como el Aristófanes de Twitter. Vuelvo también a mis orígenes de instituto en clases de latín y griego. Y bueno, en menor medida, mis 2 años en filología clásica, que no sé cómo coño aguanté tanto en la universidad. Ya era hora de un cambio de aires, ¿no os parece? Hoy voy a dejar a un lado los muros de Skyrim para traduciros otras cosas. Sí, hablo de las canciones de los marineros de la Drástea. Maldito Aristo, eres un vago de mierda. Eso puedo buscarlo yo en internet, está en todas partes. Primero que nada, buenos días. Segundo, habrá quien simplemente le dé paja buscar y leer. Tercero, ¿acaso tienes alguna forma de saber que esas traducciones son correctas? Por norma general te ofrecen el texto traducido, pero no te dicen de dónde se han sacado todo eso. Y es por esta razón que yo no os voy a traer únicamente la traducción, os voy a explicar de dónde me la saco. Y para ello contaré con la ayuda de los us.net y zoom.org de latín y griego. Efectivamente, el Perseus y el Logeion. Los diccionarios son de noobs. Comencemos con esta parte. Antes que nada, os diré que traducir textos griegos no se compara con traducir Dobo Azul en Skyrim. El griego tiene mucha más complejidad y tardo más en resolverlo. Así que al día de hoy, por ser la primera parte, empezaré con el que es, a mi parecer, el poema más fácil de todo el juego. Ares Hypermeneta, Ares Brisamate, Ares Chryseopelex, Ares Amógete, Ares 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 Ares, Ares Halcocorista, Ares Epicure, Ares Dicaiotaton, Ares Agefoton, Ares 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 Ares. Sí, no voy a recitarlo ni a cantarlo porque... ¿pa' qué? En fin, que Ares es el vocativo de Ares. Sí, el dios de la guerra. Como no hay verbo y las frases consisten en 2 palabras juntas, deducimos astutamente que concuerdan con la palabra Ares y que son, ni más ni menos, que epítetos. Vamos, un besito en las nalgas para el dios. Primero tendríamos que analizar cada frase, lo que quedaría tal que así. Ahora solo faltaría conocer el significado de cada palabra, por lo que la traducción quedaría tal que así. Ares el poderoso, Ares tirador del carro, Ares el de yelmo dorado, Ares el irreductible, Ares, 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 Ares armado en bronce, Ares el aliado, Ares el más justo, Ares líder de los hombres, Ares, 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 Ares. No te lo vas a coger, bro, no le hagas tanto la pelota. Bueno, como veis, poema bastante sencillito. Vamos con uno de mis favoritos, el poema del escudo de Arquíloco. Pros lo traduje en el instituto. Contras, no me acuerdo. ¿Podré con él? Averigüémoslo. Pero no sin antes recordaros que suscribirse a este canal es 100% gratis, amigos, al igual que darle a like, y así sabré que realmente os interesan estos temas. Ahora sí, veamos el famoso poema del escudo. Aspidi mensaion tisagaletai, gempara zamno, erreto, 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 exautis ctesomai ukakion, entos amometon caliston uk ethelon, erreto, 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 exautis ctesomai ukakion, auton dec mesausa timoi melei aspis ekeine, erreto, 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 exautis ctesomai ukakion. Bien, lo primero que haremos será separar las frases. Así. Hecho esto, ya podremos ponernos a traducir. Lo ideal sería empezar por el principio, pero más o menos ya me conozco este poema, así que traduciré primero el estribillo y así tendremos medio texto ya hecho. Hagamos el análisis.
Bien, afortunadamente una palabra se repite 3 veces. Es un verbo que significa marcharse, pero aquí funciona como una expresión del tipo que le den, y como yo soy un bruto, lo traduciré como que le jodan. La frase quedaría: que le jodan, que le jodan, que le jodan, conseguiré uno nuevo no tan mierda. ¿Qué? Es un poema agresivo, ¿no? Pues yo también traduzco agresivamente. Sigamos con la primera frase. Tal que así quedaría el análisis. Añadiré también la siguiente frase porque tiene que ver con la primera. Tal que así. Añadimos significado y veamos cómo sería la frase literalmente. Escudo pues algún sayo presume el cual junto a un arbusto. Así que hay que echarle un poco de imaginación, es un poema al fin y al cabo. Pues algún sayo se pavonea con mi escudo el cual abandoné junto a un arbusto. Que le jodan, que le jodan, que le jodan, conseguiré uno nuevo no tan mierda. Veamos la siguiente frase. Esta tiene un poco de truco porque parece que queda coja, como que le faltan palabras. No falta nada, luego veremos por qué. La mejor armadura, intachable, intachable, sin yo quererlo. Ahora sí, volvemos a reordenar lo que ya sabemos. Pues algún sayo se pavonea con mi escudo, el cual abandoné sin yo quererlo, junto a un arbusto. Que le jodan, que le jodan, que le jodan, conseguiré uno nuevo no tan mierda. La mejor armadura, intachable, intachable, que le jodan, que le jodan, que le jodan, conseguiré uno nuevo no tan mierda. Últimas 2 frases y terminamos, así quedaría el análisis. Ahora añadamos el significado. Mismo pero de me salvé. ¿Qué a mí importa aquel escudo? Ahora démosle sentido, completando el poema. Pues algún sayo se pavonea con mi escudo, el cual abandoné sin yo quererlo junto a un arbusto. Que le jodan, que le jodan, que le jodan, conseguiré uno nuevo no tan mierda. La mejor armadura, intachable, intachable. Que le jodan, que le jodan, que le jodan, conseguiré uno nuevo no tan mierda. Pero yo me salvé, ¿qué me importa a mí aquel escudo? Que le jodan, que le jodan, que le jodan, conseguiré uno nuevo no tan mierda. Cabe destacar que el original no era tan largo, se creó un estribillo para el juego y que así fuese más fácil de cantar, aunque como veis suena un poco raro una vez traducido, vamos, muy vulgar quiero decir. Como expliqué antes, traducir griego es considerablemente más difícil que traducir los muros de Skyrim, pues hay que tener en cuenta numerosos factores, como la estructura, el orden en poesía, los diferentes dialectos y sus cambios, la mayoría de los cuales no llegué a estudiar. Vamos, que es un arduo trabajo. Por eso me sabe mal traeros únicamente 2 poemas hoy, ya que por norma general os suelo traer 4 gritos en Skyrim, pero como os dije lleva más tiempo, así que aplastad el botón de like y dadle a suscribir para ver más cositas, que no os cuesta nada. Log Zoom.